reka nsi ndabaramutse mwe banywanyi mukurikira imbonesha kure yacu ari nayo yanyu shiramatsiko TV ni imbonesha kure imwe rudende idushyikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi uyu ni umwanya w'amakuru agezwe ko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cy'u burundi ni amakuru aba yibanda cyane cyane ko aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu aba ari kuvugwa mucibano aba ari kuvugwa ku mbuga nkorukana bumenyi aba ari kuvugwa muri politiki ndetse n'andi yose mutamenye mutamenyemo mwaranyujijwe turatohoza amazi maze tukabaha idonid imyaka itatu yaraye irumanye jagisoni simba batazira kirahwata agandaguwe hari amakuru adushyikiye ateye ubwoba yuko urupfu rwa kirahwata hari aho rwaba ruhuriye na politike ubundi mu ntango byavuzwe ko kirahwata yagandaguwe n'uwo wari urongoye iperereza Burundi icyo gihe ari we gerevasi ndira ko buca batazira ndakugarika ariko se igandagurwa ry'umuvunjayi kirahwata ryaba rihuriyewe nuko nyuma y'iminsi mirongo ibiri n'itanu uwahoze ari umukuru w'igihugu piyeri nkurunziza nawe yahise asandaba ubutegetsi bw'igitega bukavuga ko umutima wahagaze giturumbuka akaba atana amatohoza namwe yigeze akorwa kuri iryo hagarara ry'uwo mutima byaba bihuriye hehe bivugwa ko tungwa kirahata yari afise amabanga menshi cyane ku muryango wahoze arongoye igihugu c'uburundi Pierre nkuru nziza binavugwa ko uwo mugwiza yagiye amutwerera amamiliyoni menshi cyane mu um, myaka yose Pierre nkuru nziza yagiye yiyamamariza kurongora igihugu cy'uburundi ese urupfu rw'uwo mugwizatunga hari aho rwaba ruhuriwe n'isandaba giturumbuka wahoze arorongoye igihugu c'uburundi piyeri nkuru nziza bavuga ko kuva mu ntango za sended ftd umugwiza atungwa ari n'umuvunjayi kirahwata yafashije bikomeye umugambwe uri ku butegetsi sended ftd hari n'yo mpamvu abakoze operasiyo yo kuba bagandagura piyeri nkuru nziza babonaga ko nibamugandagura kirahwata akiriho ashobora kuzashira amabanga menshi y'ubutegetsi bw'igitega hanze ugasanga abategetsi bakoze iryo bara bahuye n'ibibazo bikomeye hari amakuru menshi tumaze kuronka ajyanye n'urupfu rwa kirawata wari umugwiza atunga kandi yavugwa ko yari afise amabanga akomeye cyane ya sede Fcd ari ari mpamvu abateguye umugambi wo kuba bagandagura umuhisi Petero peteronkwiziza bashatse ko bagomba kugandagura mbere umugwiza atungwa kirahwata kuko babonaga ko hari amabanga menshi ashobora gushira hanze nyuma yuko Pierre nkuru nziza yari kuba agandaguwe murabizi nyuma y'uko kirahwata agandaguwe iminsi makumyabiri n'itanu yari ihagije gusa kugira ngo abateguye umugambi wo kugandagura perezida Pierre nkuru nziza bawushire mu ngiro ko byagenze umutima wa Petero Nkuru nziza uhagarara giturumbuka ariko nyuma yaho nta matohoza na make yegeze aba kugira ngo abanyagihugu batari bake bashaka kumenya icishe Nkuru nziza bamenye imvano y'urupfu rwiwe ibyo umugambwe uri ku butegetsi sendede efudu ukora ni amahano biramaze kurengera abarundi batari bakeya kubona umuntu w'umugwiza atungwa nka kirawata wafashije bikomeye umugambwe uri ku butegetsi ariko bakamwitura kumugandagura ubunyamaswa bamumanitse mu kiziriko birababaje cane kandi bigakorwa na bamwe mu ndongozi zo hejuru zo mu mugambwe uri ku butegetsi fdd none g murabona iyi ntwaro ya fdd iza kugezahe igihugu twabateguriye byinshi birebana n'urwo rupfu rwo mu rwizatunga ndetse n'umuhisipr nkuru nziza nibyo tugiye kubashikiriza muri ano makuru yacu wensh usabwa nta kindi niba utarapyonda kuri sabone akaniko karyo keza ko gupyondaho kugira ngo uko dushikijeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ubu wa mbere mu gushikirwa nabyo imyaka itatu yaraye irumanye jacksoni simbananiye batazira kirahwata agandaguwe umugoroba wokwa cumi na gatatu ukwezi kwa gatanu bibiri na mirongo twaratabarije kuri nomboneshakure ako kanya nyine twari duhejeje kuronka ubutumwa bw'umuntu yari kuri povide de indipendensi mu irohero ubutumwa bwavuga ko umuvunjayi bita kirakwata hejeje gufatwa n'abantu bari mu modoka y'ubwoko bwa toyota ti ayi ifise impalati hayishi ayi mirongo inani na rimwe zeru gatanu abari muri iyo modoka babiri bari bambaye impuzu z'igipolisi zisa n'ubururu uwundi yari yambaye umwambaro w'igipolisi gicungera inzego z'igihugu nkuru. kirahwata yafashwe avuye muri sawuna iri hafi y'ahahoze ibiro bya aporodi kuri bevuredi di indipendensi i bujumbura imodoka imujanye yaciye yerekeza mu nyakabika tugitanga ayo makuru ntitwari tuzi ko uyinyujwe yari ikirahwata by'ukuri kubera n'uwatwandikiye ntitwari tumuzi kanya gato twaciye turonka ubutumwa bw'abagirango bwemeza ko uwunyujwe yari umugwizatunga jagisoni simba batazira kirahwata amakuru y'uwo mugoroba yavuga ko umushoferi ariko aranyonga imodoka yajanye jane kirahwata yari meransi nibigira umukozi w'iperereza yavugwa cyane mu byo kunyuruza abantu uwundi yavuzwe cyane uwo mugoroba ko yari mu banyuruje kirahwata yari ata si yandi uwimana intwazangabo iperereza imaze kuvugwa mu mabi atagira uko angana haravuzwe kandi ko imodoka yatwara kirahwata iba yarabonetse marambya uwo mugoroba mu masaha ya kure icyo gihe aho marambya haravugwa ko hariho hari hamaze iminsi hicirwa abavunjayi maze ibiziga byabo bigatabwa mu makaritsiye atandukanye gisagara cya bujumbura kirahwata yafashije byinshi cndd FTD ariko yabuze gitabara birababaje kubona umuntu nka kirahwata yafashije ibintu e byinshi cyane umugambwe uri ku butegetsi FTD inyiturano yabonye atayindi uretse kugandagurwa bunyamaswa sikirahwata gusa hari n'abandi bagwiza benshi bakomeye bagiye bafasha umugambwe uri butegetsi cndd FTD ariko impembo aba ariko impembo abadede bahemba nta yindi uretse kugandagura aba bamaze kubafasha birababaje cyane kubona umugambwe urongoye igihugu cy'u burundi uriko uravugwaho amabi nk'ayo atagira izina ntagire urugero uwo mugoroba umuryango wa kirahwata wa wa waratabaje ahashoboka hose mu bategetsi kirahwata yari umuvunjayi azwi cyane kuva kera ibujumbura yari yarafashije rwose sededfded kuva ikiri e ku rugamba hari abavuga ko ari we yaguze mitereriusi ya mbere ya fdd mumatora yose kuva muri bibiri na gatanu gushika bibiri na mirongo ibiri kirahwata yatereye amamiliyoni menshi cyane umugambwe fdd yaranaterereye kandi perezida nkuru nziza igihe cyose yitoje kirahwata yanafatwa nk'umuvunjayi umuryango umu wa perezida nkuru nziza wakoreshaga kugira ngo abavunjire ibihera byinshi bari baribitseho biravuga ko mu igandagurwa rya kirahwata aba bamwe mu bakozi b'iperereza bari barongoye igihugu ico gihe bagiye kwa perezida Pierre nkuru nziza bakadodobereza umugwizatungwa kirahwata kugira ngo nibamara niba kumugandagura perezida Pierre nkuru nziza atagira ikintu na kimwe azigera avuga kuko byarabonekaga ko nibabona bagandaguye piyeri nkuru nziza ibara rizaba riguye kuko uwo mugwiza atunga kirahwata yari afise amakuru menshi kandi yari afise amabanga menshi abikiye pir nkuru nziza bakabona ko nibaramuka bagandaguye pr nkuru nziza uwo tunga akiriho hari amabanga menshi azoca ashira hanze bigatuma umugambwe uri ku butegetsi abanyagihugu bawutakariza icyizere abandi bakaba bapfatwa bagapfungwa bari bapanze uwo mugambi havugamwo nuba ari abo bari bapanze uwo mugambi ari we generari arenga i bunyoni wababajwe cyane n'umuhisi peterinkuro nziza kuko atigeze amushira mu burongozi bw'igihugu kandi bari barabisezeranye ariko piyeri nkuru nziza abona ko nashiraho bunyoni kurongora igihugu ataciye ino na kimwe azigera amumarira ahubwo atazaba akibasha kugira icyo avuga mu gihugu bigatuma n'umutungo bari bafitanye mu byo bagiye biba igihugu arenga iyo wemewe azaca awiharira ariyo mpamvu pierre inkuru nziza yari yashimye gushyiraho levalisitone yishimiye kubera yabona ko yari umuntu woroheje cyane kandi byari koroha kugira ngo amuyoboreremo umuhungu n'umukwe ba bari mumbonera kure ziboneka kirahwata mu bo ubutegetsi bwafutse mu burundi mu kubita abansi b'igihugu ariko nta cakozwe na kimwe ngo atabarwe n'aho abategetsi babimenye agifatwa ariko nta mutegetsi n'umwe wari gushobora kumutabaza na Pierre nkuru nziza wari kumutabara bari baramaze kumudodoberezaho ko hari imirwi ariko aratera inkunga ishaka kuzatembagaza umugambwe uri ku butegetsi ftd mu gitondo c'uba cumi na kane bibiri na mirongo ibiri na kabiri ikiziga ca jacksoni simbananiye batazira kirahwata catowe mu bufurege babinga kwibarabara Avenue avenedi imprimiya ikiziga cyari cambaye ikiziriko mu izosi byari biteye kigongwe kubona ibyo bintu ubutegetsi bwafashe nk'uko ataco buriko burabona kandi yari umuntu yabonekakeye cyane ko yafashije umugambwe ku butegetsi sended ftd ariko abategetsi nta kintu begeze babikoraho kugira ngo bakore amatohoza y'igandagurwa ry'umuvunjayi jakisoni batazira kirahwata birababaje cyane kubona umugambwe uri ku butegetsi ukirongoye igihugu kugeza uyu munota n'amabi atagira izina wagiye ukorera indiri nke z'abarundi ibyo umugambwe uri ku butegetsi uri uriko urakora ubungubu ntagahomera munwa n'aho evarisito ndayishimiye ariko arabesha abarundi ko ariko aragira ibyo ahindura ariko biragaragara ko ataco umugambwe uri ku butegetsi sentide efitede uzigira umarira abanyagihugu ngira ngo na bamwe mu bari bageze uwo mugambwe batanguye kuva muri uwo mugambwe bakigira mu mugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi seneri muramaze kubona ko abaseneri bamaze kuba benshi ngaha mu gihugu Burundi kubera intwaro mbi abarundi bahaze y'abadede imyaka itatu iraheze atagikurikira babakoze babakozi b'iperereza bavuga mu kumunyuruza ntaco bigeze babazwa umukuru w'iperereza muri icyo gihe yari riotona generali jerevas ni batazira ndakugarika nawe ntaco yigeze abazwa ahubwo evarisito ndayishimiye yamuhembye kumugira umushikiranganje wa mbere w'igihugu kuba niba umushikiranganje wa mbere w'igihugu c'uburundi yarakoze amabi nk'ayo harico abarundi batari bake bakitega ku muntu nk'uwo wagiye urangwa n'ibikorwa nk'ibyo by'umwijima kuri umugambwe rw'ubutegetsi senede efudede ntacu uzigera umarira igihugu umukuru w'ipirereza mu gihugu hagati yari generale de burigade emmanuel ndayiziga nawe ntajwe wajijwe muri iyo myaka abo bose bavugwa mu mubabi menshi cyane umukuru w'igihugu w'icyo gihe perezida nkunziza yari yitwa ko ari umugenzi wa kirahwata yoba ari mu batabajwe arinumira nawe yari asigaje iminsi mirongo ibiri n'itanu gusa imbere y'uko umutima uhagarara giturumbuka nawe nyine nta matohoza yakurikiye kucahagaritse umutima wiwe birababaje cyane kuba nuwahoze rwose yegereye umugwiza atunga muhisi petero nkuru nziza umuntu nziza atakintu yigeze akora ariko biboneka ko abari bapanze umugambi wo kugandagura kirahwata bari babikoze neza cyane kubera ko babanje kujya kumudodobereza ku muhisi petero nkuru nziza kugira ngo namara kumva urupfu rwa kirahwata azinumire ntagire ikintu abivugaho ariko ntiyamenye ko ubwo yari amaze gusinya ku rwandiko rwiwe ko nawe agomba gupfa kuko amakuru yose yari yarahaye kirahwata yo apfa kirahwata akiriho kose kirahuhata yari kuyashyira hanze ugasanga ababikoze baguye mu gahundwe gakomeye cyane kandi bakagira ibibazo byinshi imyaka itatu iraheze mutama kirahuhata agandaguwe ubutungane buri numera niko byagenze no ku bandi bagwizatunga batari bake kugeza ubu ntawe ko kirahwata yazize amatungo yiwe ko urupfu rwiwe runyegereje imvo za politiki ariko amakuru menshi avuga ko kubera amakuru menshi kirahwata yarafise ntago bamwe mu bateguye umugambi wo kugandagura umuhisi peterinkuro nziza bari kumugandagura kirahwata batarabanza kumugandagura kuko byarabonekaga ko ayo mukuru yose yari afise yari kuyashyira hanze kandi kirahwata kubera amafaranga menshi yariafise yari amaze kubona ubukona bw'umugambwe uri ku butegetsi snedftd byaranashobokaga ko ashobora gutera inkunga indi It, mihari itavuga rumwe n'ubutegetsi bigatuma yoca itembagaza ubutegetsi bw'abadede nubwo muri no minsi bigaragara ko buriko bugera ku iherezo kuko nabo ubwabo ntago bacumbikana batangiye gucanamwo kubera ubusambo bafise no kwikunda cyane aho gukunda abarundi barongoye mu bacu turabandanya kubashikiriza amabi yose ariko arakorwa n'ubutegetsi bwa cndfd ndetse n'andi makuru atandukanye abari ari kuvugwa ku gataka k'uburundi ndetse na mva mvamakungu wenshi usabwa nta kindi nugupyanda kuri sabone kugira ngo ukoreshejeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujya ubuwa mbere mu gushyikirwa nabyo ibihe byiza nibyo ndabipfurije